Imagine, like, kutheni i-Afrikaans i-language engakwazi ukuthetha. Afuna uhlale phantsi nje kancinci. Kutheni injalo? Angel. Angel. Angel utheni? Yabuza utheni? Ishayo. Yaphi abantu necebo. Uya nezatshomi zakha ne. Gakalani. Nyana. Tata kuwe lowo. Ndim uyihlo nyana. Tata kuphi? Ayikubalulekanga loo nto njengangoku. Le yindawo esizawumane sixhulumana ngayo. Chula ukunyathela nyana. Ezitshomi zakho azikulungelanga tu kwaphela. Njani tata? Dakalani. Chula ukunyathela. Sitsho mzam, sitsho mzam nje tata, utsho njani? Uyesu unyawo. Uyesu unyawo. Uyesu unyawo. Tata sungahamba uphi? Tata sundishiya. Hope ni-right. Thina siyi-Pitch Breakers, siyamcela nisubscribe, nilike. Lami igama nguWhite. Enkosi.